RVA Zomi Tedim tongluan a ngai nu le pa u le naute aw, tuni innkuan nuntak zia cih thulupi nuai-ah khangno le sum cih Sia William Pau i letkhiat laimal sung panin ah keimah John Kap in kong tangko ding hi. Khangno le sum. Laigelh siam John Powell in mihing it ding, sum pen mihing a dingin zang ding ci hi. Mihing sangin sum i it leh mawhna ahi hi, na ci hi. Lai Siangtho sungah sum deih luatna in khelhna bulpi ahi hi, na ci hi. Timote masa a lian 6 a neu 10na sungah i mu thei hi. Sum i it leh mihing hong kisimmawh ding hi. Sum i it leh mihing na ding hi. Sum i it leh mihingte hong kipaikhia ding hi. Mihing i simmawh leh kikhial a, mihing i natsak leh zong kikhial man lo thei hi. Mihing i paihkhiat leh zong thukham tawh kituak lo hi. Mihingte i it ciangin Pasian tate kician i hi pan hi. Mihing pen mite zatna thuak ding hi lo hi. Mihing pen mite muhdahna thuak ding zong hi lo hi. Mihing pen vang le kam tawh om hi-in Pasian tate i hi hi. Vang nei-in manpha a zong thupi mahmah hi. Sum a dingin mihing vang neihna sitcipin a susiate pen a kisiate ahi hi. Sum i duh leh siatna kisem hi. Sum deih luat tak ciangin cihtakna le gamtat luhengnate kisia thei hi. Ha a neih kei leh phamawh kei, mawtaw neih peuh leh cih ngaihsutnate khangnote lam hong khialsak thei mahmah hi. I vang a kiat leh kia hen, an ngah nadingin sem ning cih lungsim puak zong khangnote adingin gu khat ahi hi. Sirak Lai Siangtho, Ecclesiasticus Lai Siangtho a lian 11, a neu 20 panin ah 21na en le hangin ah, ka ta aw, na nasep pen zahtak den in. Tua pen na nuntakna zahin thupi-in ngaihsut inla, kipkho takin sem ta in. Hoih lohna a kici khempeuh palsat kawmin, a khangto mihaute enin na nuntakna tha ngah loin om kei in. Pasian belin muang inla, na nasep pen lungkia loin hanciam takin sem paisuak in. Bang hang hiam cih leh Pasian pen mizawng khat sun sung zan sungin mihaupi a suak dingin olno takin a sem thei hi, na ci hi. Sum pen mihing adingin zang leng man nei hi. Sum tawh mihing na huh leh a haksatnate hong liapsak ding hi. Sum tawh mihing phattuam nading bawl leng, sem leng a man kiteh zo lo hi. Mihing it loin sum it manin lungkhamna i ngah zaw hi. Huaihamna neite sum tawh hong kibuai hi. A tawpna ah muhdahna, lungtang lungsim natna ngahin leitung kisiasak uh hi. Sum bek a thupi, a masa a ci, muh theih vante, duhopna leitung ahih lam kidophuai mahmah hi. Sum le Pasian pen i nuntakna ah koici bangin koih ding i hi hiam? Koi bangin muang ding i hi hiam? Sum bek tungah kinga leng Pasian tungah kisia leuleu ding. Sum bek tungah kinga leng Pasian tungah kisia leuleu ding a, mihing zong siatsuah ding hi. Pasian kihel lo, thumaanna kihel lo a i zon sum pen a siang lo le sum nin sumsa ahih lam phawk ni. A thumaan lo sumte pen huaihamna tawh a lawh hi a, biakna tawh a kituah loh lam thei leng kidophuai, kipuahphathuai mahmah hi. Leitungah sum in na khempeuh hih thei cih dan ngaihsutna in mihing pen lauhuaina hong tun thei sum ahi hi. Sum deih luat mana si hun lopi a a si baih nungzuipi Judah Iskariot pen phawkhuai mahmah hi. Sum deih luat mana a nuntakna a kisia, a susia mi tampi tak kiom hi. Lungsim khauh loin sum lamah i puk le gamtatna hoihte kicimin hong lengmang khin ding hi. Sum deih lua leng hehpih nopna lungsimte hong mang thei-in, huaihamna lungsimte tawh lungkhamna tampi hong suakkhia cih i phawk den ding nakpi takin thupi hi. Nuntak nopnang khat bek i etteh i nuntakna pen midang khat i thuak ding, i suksiatna i thuak ding ahi hi. Lai Siangtho in hong hilhnate zong zangin i zui ding hi. Pasian ngaihsunin a thu mitsuan leng mi zalai-ah vang i nei ding hi. I tuahkhak haksatnate hangsan takin phulzawh ding upna hong guan ding hi, ute naute aw. A thuman lo lungsim in a thuman lungsim hoihte hong zo leh nuntakna a mel hong sia thei hi. A muhnop ciang bek tawh nungta in thutak hoihna phatna i neih nai kei leh i lungsim a zo nai lo i hi hi. Hinna nunna sang takin i nuntak hang maizum huainate i neih leh i tawllel dinga, kizemin hoihin i om hang thu ngaihsun lo a hoih lo na i sep leh i maisiat ding bel a man taktak ahi hi. Pel loin nu le pa mai belmang a nuhte i hi ding hi. Sum pen ama munmunah nakpi takin thupi cih pen i theihsa hi. Sum nei kei leng mi pawlkhat in hong en neu thei lai hi. Sum nei lote i zawn leh hong hamsiat nuam mi om lai hi. Mihing nuntak nangin sum pen kisamin kizong pha mahmah hi. Ahi zongin Pasian thu i hong hilhna bangin sum i zat theih ding kisam mahmah hi. Lai Siangtho hong hilhna bangin sum zong lehang i hau kei zongin lungnopna a hong pia a nuam nuntakna khat kilam thei ding hi. Thuman thutanna tawh hanciamin a khangto a hau mite etteh huai mahmah hi. Mi pawlkhatte huaiham lua-in mi tampi lungkhamna meikuangsak uh hi. Ei hoih nang bekin mi nangawn zuak uh hi. A man lo a ngah sumte in hamsiatna ahi hi. Ni khat ni teitei-in a pia kik ding hi. Hell khuk i lau kei zongin lungsimah patau den ding hi. Tua hun ciangin Judah Iskariot thak tampite in mawhna nei lo Pasian tate tampi zuak that uh hi lo ahi hiam? Sum pen thuman takin zang thei ta un. Mite tungah zong hehpihna lungsim tawh hehpih thei un. Tua hileh khangnote in thuman thutanna tawh hanciamin Pasian teci a pang mite hong hi thei pan ding hi. Tuni-in khangno le sum cih thulu tawh kizui-in ei khangnote in i sumbawl, i sumzuakna ah hoihtak phatakin sum a khol thei, sum a zek thei, sum a zang thei mimal kimciat i hih theih nadingin i biak Topa Pasian in mimal kimciat thupha hong pia ta hen. Lungdam hi.